Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Tengiring beriring syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan ucapan Alhamdulillahirabbil alamin. Tengiring beriring berselawat salam ojok Nabi pelungguh tetiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah Majelis An-Nur yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, malem saq mangkin niki tiang yaq tunas keredaan keikhlasan pelungguh sami, tengiring beriuk-riuk khususan selapuq bacaan-bacaan pelungguh tetiang leq malem saq mangkin niki, mulai langan pembacaan Suratul Ikhlas atau Qulhu sampai duke, tengiring khususan ojok almaghfurullah, almarhum wayah puase atau wayah ogal, nggih. Harepan pelungguh tetiang, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ican pelungguh tetiang niki maraq Nabi saq sampun tekican, beliau nike isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Beliau tekican isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ye tetep idup kesadaran leq diri beliau nike. Beliau nike ie tetep sadar bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nike ie sanget isiq rapet. Sesuai maraq manik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Lamun teketuan Muhammad isiq panjakeku, mbe taoqkeku, niki manik Allah Ta'ala. Lamun araq dengan ketuanan Muhammad, mbe taoqkeku, badaq panjak saq beketuan no, aku sanget isiq rapet. Maraq niku. Nah, bu beliau almaghfurullah almarhum wayah puase sanget isiq sadari, niki kan, sanget isiq sadar bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nike ye sanget isiq rapet. Nah, karena sadar bahwa Allah Subhanahu wa Ta'ala nike sanget isiq rapet, kemudian beliau nike saq jari pegawean adalah merasakan Allah saq sanget isiq rapet nike. Demen wah sadar terus ngerasain. Selepuqlah memang pelungguh tetiang niki, nggih, ndeq naraq jarak kance Allah Subhanahu wa Ta'ala, laguq ndeq wah sadar. Nah, sengaq saq ndeq wah sadar, ndeq wah rasain jari. Nah, lamun beliau nike tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, kesadaran saq luar biase, nabuq malik tetakdiran selalu rasai Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sanget isiq rapet nike. Nah, kemudian ati beliau nike selalu kadu inget Allah Subhanahu wa Ta'ala, selalu kadu sebut Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq lalo rasai saq sanget isiq rapet nike. Sehingga senantiasa beliau nike berzikir ati, Allah, Allah, Allah. Jadi samping nike juga beliau pun Kedue zikir, kedue ucapan atau zikir lisan. La ilaha illallah. Nah, niki pun bun sugul zikir saq langan ucapan atau lisan nike. Karena ie tedorong isiq kesadaran, ya kan? Sanget isiq sadar bahwa Allah nike sanget isiq rapet, kemudian selalu merasai Allah saq rapet nike, terus inget isiq ate Allah saq rapet nike, bun sebut isiq lisan Allah Subhanahu wa Ta'ala saq sanget isiq rapet nike. Sampai beliau nike berkhalwat bertahun-tahun ngerep, bertahun-tahun ngerep merasakan Allah saq sanget isiq rapet nike. Mengingat Allah saq sanget isiq rapet nike. Menyebut Allah saq sanget isiq rapet nike. Nah, ie lah eleq malem saq mangkin niki, yang ie iring pelungguh sami, tengiring daya-daya khususan bacaan-bacaan eleq malem saq mangkin niki ojok beliau dengan harapan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala ican pelungguh tetiang niki maraq Nabi saq sampun Allah Subhanahu wa Ta'ala ican ojok beliau nike. Nah, niki saq jari harapan pelungguh tetiang niki. Kemudian, eleq dalem kehidupan beliau saq bilang jelo, pelungguh tetiang saq kenal kance beliau, sampun tewikanan berembe kebiasaan-kebiasaan beliau saq bilang jelo nike, nggih. Saq bilang jelo saq pendek penaoq ke tiang, nggih. Saq biase beliau lakuan saq bilang jelo niki, saq pertame beliau girang nyiram. Selapuq lalo siram siq Al-Maghfurullah, almarhum Wayah Kuase nike. Nah, kedue, beliau nike ie girang julat dedurung. Tompoqan dedurung, terus julat. Nah, ketelu, beliau ie girang popet teli, piaq teli maraq nike. Nah, sependek penaoq ke tiang atau sebagian langan makne-makne saq beliau ketakdiran gaweq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Saq pertame, beliau nike ketakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala girang nyiram, nggih. Napi perajahan saq perlu pelungguh tetiang yaq bait eleq pengelampan beliau saq girang nyiram nike? Sengaq ndeq mungkin beliau nike selung-selung yaq siram leaq, lamun ndeq ketakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq nyiram. Buq napi perajahan saq tekirman isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui pegawean saq tetakdiran beliau nike gaweq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike. Nah, jari napi pun juaq, nggih. Lamun ie ndeq kenen siram, ndeq kenen aian, ngoneq-ngoneq ie kering. Ngoneq-ngoneq ie burung, ndeq naraq napi pun ie tiwoq. Gumi saq perlu pelungguh tiang yaq siram eleq diri pelungguh tiang niki adalah ati pelungguh tiang niki. Aiq saq tekadu nyiram nike adalah ibarat zikrullah. Saq inget pelungguh tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala niki, niki adalah ibarat aiq. Napi pinde pelungguh tiang niki kereng berzikir, kereng inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, maka ati pelungguh tiang niki iaq subur. Ati pelungguh tiang niki iaq idup. Sengaq maraq nike manik Allah Subhanahu wa Ta'ala dalem Al-Qur'anul Karim surat Al-Anbiya ayat 30. "وجعلنا من الماء كل شيء حي." Allah Ta'ala ie jariang segale sesuatu Laguq nike idup dengan sebab aiq, maraq nike. Nah, ie lah makne beliau nike kirang-kirang. Ie jalan beliau nike teperinget, teajah, teperituq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adeq saq kenen gamaq yaq siram ate pelungguh tetiang niki isiq zikir. Isiq zikir Allah, Allah, Allah. Adeq idup, adeq subur ate pelungguh tetiang niki. Nah, nikilah makne kebiasaan-kebiasaan saq beliau almaghfurullah wayah puase nike saq kereng gaweq nike. Nah, jari lamun tuaq kebilin maraq entan saq niki, saq perlu pelungguh tiang niki yaq kenang adalah ajaran-ajaran beliau niki. Ndeq uah lah bebadaq beliau nike isiq ucapan. Laguq isiq tebadaq adalah care. Ie kene pun ngirang-ngirang nike arti ie suruq pelungguh tiang kereng-kereng zikir. Adeq bau-bau ate pelungguh tiang niki. Ndeq tejelap emosi, ndeq tejelap sili, ndeq tejelap besiaq, ndeq tejelap bekejut. Napi sebab? Sengaq ie bau-bau, ie subur ate niki siq berkat pelungguh tetiang niki saq kereng siram isiq zikir, isiq inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saq kedue, saq kereng beliau nike lakuan adalah girang julat dedurut. Silaq perhatian, macem warne dedurut nike. Ijo, putih, kuning, bideng, beaq, empuk, macem warne. Tetumpukang jari sekeq, deme luaq tejulat, ie telang warne saq lueq nike. Napi perajahan saq Allah Subhanahu wa Ta'ala kirman pelungguh tetiang lewat pegawean saq tetakdiran gaweq beliau almaghfurullah almarhum wayah puase nike? Silaq, eleq dunie niki berbagai macem rue, berbagai macem warne. Araq senine, araq semame, araq anak, araq kebon, araq bangket, araq bayi, araq ipar, araq menantu. Macem warne nike. Nah, nikilah beliau nike melalui care nike, ie suruq pelungguh tetiang niki piaq jari sekeq, arti pandang saq sopoq, bahwe selapuq warne-warne nike ie dateng langan saq sopoq. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jari warne napi pun saq pelungguh tetiang serioqan, warne napi pun saq pelungguh tetiang serminan, ndaq bae teinget ate pelungguh tetiang niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ciptaan warne-warne saq lueq nike. Nah, nike lah simbol beliau nike tetakdiran isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala girang julat dedurut nike. Adeq saq kereng gamaq inget, adeq saq iniq gamaq inget bahwe selapuq-lapuq nike ie dateng langan saq sopoq, langan Allah Subhanahu wa Ta'ala doang. Nah, kemudian saq ketelu saq biase beliau gaweq nike adalah piaq teli, pupuk teli. Nah, ie saq biase beliau nike gaweq. Napi makne nike beliau nike girang piaq teli, girang pupuk teli? Perajahan napi saq Allah Subhanahu wa Ta'ala sampeang lewat pegawean beliau nike? Nah, nike adalah perajahan saq sangat luar biase tipaq pelungguh tetiang niki. Makne teli nike adeq tetep sambung silaturahmi. Silah nike arti hubungan, rahmi nike makne nyawe. Adeq tetep berhubung ate atau nyawe pelungguh tetiang niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Arti adeq tetep merasakan Allah, kemudian adeq tetep inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki makne saq kirim isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, melalui pegawean almaghfurullah almarhum wayah puasa nike, saq kirang pupuk tani nike. Manik Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam Al-Qur'anul Karim, surat Al-Baqarah, "Faman yakfur bit taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wuthqa la infisama laha wallahu sami'ul alim." Sai-sai saq berpaling langan tedung, napi makne tedung? Nah, misal tiang kan, pileq kesedine ngisi tiang misal kan, bundeq pedas Allah Ta'ala saq idepan senine kenike, awak doang senitaq eleq ate. Nah, niki aran tedung. Maraq nike mesti pelungguh sami serioqan sename. Awak doang senitaq laguq ndeq pedas eleq ate. Allah Ta'ala saq jari ciptaan semame, saq jari idepan semame. Berarti awak semame nike ie aran tedung. Kan tedung nike ndeq tao bergerak, sai geraqan? Pade maraq awak, awak kan ndeq tao bergerak, sai geraqan awak niki? Ndeq naraq lain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Setiap tepandang awak, bundeq tepandang Allah Ta'ala saq jari geraqan awak nike, niki arti pelungguh tiang nike tepandang tedung. Tesuruq tengengos isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Faman yakfur bit taghut," harus tengengos, ndeq pandang awak doang. Pandang idup atau Allah Ta'ala saq jari ican senine semame dait bale tao bergerak nike. Ie tekene, "Faman yakfur bit taghut wa yu'min billah." Nah, lamun luaq bau isiq tepandang Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari ciptaan, saq jari ican tao bergerak, saq jari ican tao ngeraos. Nah, nike wah saq tekene tali saq kuat, ie tao tesuruq betegel isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala selame-lame ndeq dapet ie petok tali nike. Sengaq Allah Ta'ala doang saq abadi. Segale sesuatu ndeq neman araq, Allah Ta'ala wah araq. Lemaq ie lebeq sede segale sesuatu nike, Allah Ta'ala ie tetep araq. Nah, ie tesuruq betegel teguq eleq Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Faman yakfur bit taghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwatil wuthqa la infisama laha wallahu sami'ul alim." Nah, niki lah care teamalan ayat niki. Nah, niki saq pelungguh tiang kecontohan isiq beliau, almaghfurullah, almarhum wayah puase. Niki makne beliau nike bung kirang pupuk tali, nggih. Ie makne niki, adeq saq pelungguh tiang niki tetep memandang Allah kadu ate pelungguh tiang niki terhadap napi pun saq pelungguh tiang serioqan kadu penyerioq niki. Napi saq serioq laguq ate pelungguh tiang niki tetep inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari ciptaan napi saq pelungguh tiang niki serioq. Nah, kemudian dengan wah inget terus ate pelungguh tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian Allah Subhanahu wa Ta'ala saq jari tuntun, jari bimbing pelungguh tiang niki untuk bersilaturahim saq pade manusie, maraq nike. Maraq care beliau nike demen wah sugul langan khalwat, jarang beliau terus beliau keliling silaturahmi maraq nike. Nah, nike entan tekican gerak, entan tekican tetakdiran beliau nike isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langsung beliau nike tetuntun, tebimbing isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah kebiasaan-kebiasaan saq beliau nike kereng gaweq, dan niki lah sebagian kecil nggih, langan makne, langan napi saq beliau kereng gaweq nike. Beliau kereng nyiram nike artin beliau, ie suruq pelungguh tiang niki kereng-kereng inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, ie isiq siram ate. Kemudian Kemudian beliau nike kereng bulan dedoro, artin beliau nike, ie suruq pelungguh tetiang ade tetaoq pandang saq lueq nike ojok saq sekeq. Sengaq berembe warne dedoro nike lebuh tejunan, ie jari sopoq warne letuk doang. Nah, niki perajahan, ade tetaoq pandang saq lueq ojok saq sekeq, syuhudul kasrat fil wahdah. Nah, kemudian beliau nike ie kereng popet teli. Nah, niki nah perajahan tipaq pelungguh tetiang niki, aden tedaq tetimbuk isiq pandangan mata kepala nike, aden bedoe pertalian atau hubungan langsung ate pelungguh tetiang niki ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngertipun saq pelungguh tetiang serioqan, aden inget ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala, saq jari ciptaan Nabi saq pelungguh tetiang niki serioqan. Nah, sekedar niki muzakarah leq malem saq mangkin niki, kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.